É como pessoal, mo ki sta? Tudo tranquilo, nta spera ma sim, lá na casa nada queixa, mas aquele cachorro com gato está campeão. Se me toja, tá corna vídeo ali, está lá Leo Pereira e SOS Mutchi junto no estúdio, coisa que está para bem. Ai ai, nós fica ali nesse vídeo, nós também sabe. E para começar logo, tá tem reação, queria saber no comentário qual que é o preferido, Leo Pereira ou SOS Mutchi. Escreve no comentário. Ou é tudo rosso. Se é tudo rosso também, deixa eu saber lá. Também já sabe, você naquele programa que te deixou saber de novidades crioulo. Onde começa com o tema Sissi, novo lançamento de artista de Indiferente. Exato. Esse tema está muito bem sabe, diferente de que habitual em termos de temática abordado nessa música. Também G que está prepara-se álbum. Aos poucos já te revela de faixa por faixa um álbum que tem uma energia mulher, cá? Já não é Marie, Madalena, Mariazinha, Linda, Morena. Gosta de ver de Sissi desfila na passarela. Não checa um cheirinho. Man espera, man que não passa assim. Sucre vai, vou que sabe. Vou que sabe, sucre vai, vou que sabe. Gosto de apresentar nós mais novo lançamento de artista Sibi. Para quem nunca sabe, Sibi é um jovem talento que recentemente esteve no programa Pode Sabe, exatamente, que te recorre ali nesse canal, um podcast que eu pude conferir depois desse programa, onde nos aborda várias questões e trajetória desse artista que gosta de lança temas tango. O videoclipe desse tema já se roda na YouTube. Checa um cheirinho. Edgar Gomes é um jovem youtuber, exato, já foi youtuber, gosta de ser cantor, já, já lança alguns temas que se te dá alguns barulhos, então conferimos a Conchi, Baby Ben, tema que lança junto com JP Pires, também gosta de lança novo videoclipe junto com JP Pires também, que também com o nome de Hora Volta. Não se escuta. Entregou meu coração, consigo no vai te fim. Ainda pego apertado para nunca largo mais. Agora sim, te levanta aquela questão. Coisa que Leo Pereira e SOS Mutchi se tá fazendo junto no mesmo estúdio? Hã? Coisa que se tá bem? Será que é um funaná, um cochipó, um morna? Ou que ritmo que rapaz é que se tá habituando e que se tá um poder cada vez mais no panorama musical? Mas imagina esses dois artistas juntos. Leo Pereira tem sua carreira solo, invejável, tá? Lindo e sólido, que se tá conseguindo seu popularidade, e SOS bem com estilo, se calhar pouco usual na Cabo Verde, mas que se te afirma hoje grandemente. Vários maltas se te envolve, se te navega nesse ritmo afrobeat, misturas assim, que SOS posiciona e bem. Tá? Então, se calhar, esse faz uma fusão desses dois artistas e algo interessante também sei dessa fusão, essa união, não sabe? É sempre um prazer anunciar ali a união de dois artistas crioulo, tá? E é sempre esta agrega melhores valores e música da ser mais sabe, tá junta público de um e público do outro e tá bomba, tá ganha mundo, espaço. Música tem fronteira, então ainda acredito que os novos talentos ali é possível sim nos reposiciona na mapa e Cabo Verde ser visto com outro olho e sempre é visto com bons olhos, onde que produz grandes talentos e maltas de nova geração que se te decepciona, tá? É, basta sacudir essas músicas e me está ali para partilhar e fazer cada vez mais propaganda tempo. E bom que fã desses dois artistas, aguarda porque é para breve que não tem mais dois artistas na mesmo instrumental. O que devem ser, na boa opinião? Deixa-me saber no comentário. Não sei qual é, Leonilton Levi, sempre trazer aquela novidade crioulo. Muita conta no próximo vídeo e one love.